serta para hadirin sekalian, santri putra dan santri putri rahimakumullah. Ada gajah makan semangka. Selamat kembali berjumpa dengan Gus Miftah, Presiden para pendosa. Makan semangka, minumnya susu. Hai Al-Huda, I love you. Bersyukur malam hari ini atas paksaan Pak Kiai Usman dengan sangat meminta beliau datang ke pondok saya. Gus tolong datang ke Nepak besok sama Pak Kiai Yusuf. Acara apa Pak Kiai? 1 dekade. Akhirnya saya putuskan datang. Bukan karena Pak Usman, tapi karena Gus Yusuf. Tentunya dalam rangka tahadus bin ni'mah. Bagaimana kita diajarkan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Kanjeng Nabi itu salah satu akhlaknya adalah kalau beliau seneng ngomong, kalau susah diam. Ini 180 derajat beda dengan orang Magelang. Kalau Kanjeng Nabi seneng ngomong susah diam, kalau orang Magelang seneng diam susah ngomong. Kanjeng Nabi mengajarkan kepada kita bagaimana senantiasa tahadus bin ni'mah. Bagaimana setiap nikmat yang kita miliki harus kita sampaikan, kita woro-worokan. Termasuk nikmat umur yang hari ini diberikan oleh Allah kepada Al-Huda 10 tahun. Ini tentunya dalam kapasitas membangun itu bukan satu periode yang pendek. Kalau adik-adik sekalian melihat 10 tahun Al-Huda, jangan dilihat Al-Huda hari ini. Saya selalu mengatakan orang sukses itu memahami proses, orang gagal banyak protes. Maka kalau melihat orang sukses seperti Gus Yusuf ini, mohon maaf jangan kamu lihat kesuksesannya tapi lihatlah prosesnya. Itulah kenapa saya selalu bilang kenapa keringat itu asin. Karena dalam perjuangan gak ada yang manis. 10 tahun perjalanan Al-Huda tentunya banyak suka dan dukanya. Dan ajarannya cuma 2. Kalau suka kita bersyukur, kalau duka kita bersabar. Kan urip memang hanya itu. Kalau seneng bersyukur, kalau susah bersabar. Makanya saya selalu bilang, sunahnya itu cewek cantik itu seharusnya menikah dengan cowok yang wajahnya jelek. Sehingga besok suami dan istri itu masuk surganya karena syukur dan sabar. Suami masuk surga bersyukur karena punya istri cantik. Lah istri masuk surga karena bersabar duwe bojo merongos gitu lah. Makanya adik-adik yang cantik-cantik ini siap-siap besok suaminya. Dan ini kabar baik untuk santri putra yang merasa merongos. Insya Allah besok istrimu lebih merongos. Proses yang kita lalui tentunya tidak akan mudah. Wa malladzatu illa ba'da ta'bi. Gak ada kelezatan kecuali setelah bersusah payah. Kalau hari ini kita melihat kesuksesan panjenenganipun Gus Yusuf Khudori. Insya Allah calon gubernur Jawa Tengah. Budal Gus. Gitu. Masa mau gubernur. Ya wes, ketua umum PBNU yang akan datang deh. Amin.
Orang dhuwur. Wah dikira kudeta gitu malah. Enggak bahaya ta. Pak Usman langsung jawab cuaks. Pelan-pelan Pak sopir. Tentunya begitu banyak persoalan suka dan duka yang dihadapi oleh Pak Kiai Yusuf Khudori. Ya kalau hari ini mungkin Anda melihat, oh enak Gus Yusuf sukses. Itu kan yang tampak mata. Bagaimana kemudian yang tidak tampak. Padahal guru-guru kita itu selalu mengajarkan bagaimana kemudian setiap senyuman yang kita lakukan itu dilihat oleh semua orang. Sementara setiap tangisan yang kita keluarkan air mata kita disembunyikan dari tatapan orang. Sehingga apa? Kiai-kiai itu dengan segala ketawaduannya, dengan segala kezuhudannya tidak pernah menampakkan rasa sudah di hadapan para santri. Mila ya santri-santri kudunya tahan banting. Dok. Kalau kemudian santri itu dikatakan santri S-nya itu adalah salikun ilal akhirah. Ya bagaimana kemudian kita tahan banting. Kita lihat bagaimana seorang Imam Syafi'i ketika ngaji di Mekah kepada Imam Abu Uyainah. Sudah bertahun-tahun ngaji sama Imam Abu Uyainah. Baru setelah sekian lama degannya baru datang. Degan kok bathoke kandel. Iki degan apa kambil. Aku sampai kereminan silitku awas. Masih ada lagi? Ini salah, harusnya bukan kuning tapi hijau kan Gus Yusuf. Oh udah hijau ya Gus ya. Wah Pak Kiai Usman ini pelanggaran kok. Kok mau suguh buah barang ki manganku kepiye. Ini adik-adik di sini ada apel, ada anggur. Adik-adik pilih apel apa anggur? Inilah salahnya cewek. Anggur memang lebih mahal dibandingkan apel. Tapi seharusnya cewek lebih milih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena cewek seharusnya lebih milih diapelin gak suka dianggurin. Ya. Berat. Tapi ingat para santri putra. Jangan pernah kamu taklukkan santri putri dengan I love you. Tapi taklukkanlah dengan kobil tuh. Kamu boleh menyebut namanya di dalam doamu. Tapi kamu tidak boleh kecewa kalau dia bukan takdirmu. Tapi umpama kuat-kuat kayak Gus Miftah itu diturukan sama Pak Usman gak pantas. Gak pantas. Masa rupa kiai desa kok kuat kira pantas. Ya Allah. Nah, ketika sudah bertahun-tahun ngaji kepada Imam Abu Uyainah. Kemudian beliau diperintahkan untuk ngaji kepada Imam Malik yang ada di kota Madinah. Ini bukan persoalan yang mudah. Sudah bertahun-tahun ngaji, masih disuruh pindah ke Madinah ngaji lagi. Tapi ibunya ini keren. Kerennya di mana? Ini proses suka duka ya. Ketika Imam Syafi'i matur, Bu, kalau didhawuhi kapurih ngaji teng Madinah, miturut panjenengan pripun? Mangkato li, kuwi sing dawuh gurumu. Jadi di atas segalanya seharusnya dawuh guru itu di atas segalanya. Ibunya bilang, ini dawuh gurumu li mangkato. Loh, lah kalau mungkin mangkat ngaji meneh mboten ketemu kali ibu. Wis to mangkato. Seandainya kita tidak bisa ketemu di dunia, yakin le besok kita ketemu di akhirat. Loh, orang tua tuh harusnya begitu wali santri sing mburi rungokno kupingmu gitu loh.
Anak itu kalau mau berangkat mondok, biasanya yang susah itu anaknya. Tapi begitu anak sudah betah ning pondok, sing mulai cerewet ki mbokne. Kok ora mulai-mulai ya anakku ya gitu. Kalau awal-awal mondok, walah santri ki pamit pamit wae. Wedhuse meteng pamit mulai. Mbahne loro pamit mulai, mase rabi pamit mulai, kucinge mana pamit mulai. Terus ini kepahitan yang memang harus kita lakukan. Tapi di situ kita dikatakan jarrib walahid takun arifa. Jajalan, perhatikan, kamu akan tahu. Loh bagaimana kita mau tahu kalau kita tidak pernah mencoba? Bagaimana kita bisa tahu kalau kita tidak memperhatikan? Lawang jenengan setelah didhawuhi Gus Yusuf seperti itu kemudian diperhatikan. Dadi anakmu. Kemarin saya berangkat haji sama bapak ibu saya, sama mertua saya, sama istri saya. Di Arafah itu saya tanya sama ibu. Karena kan saya jarang banget ketemu sama ibu saya. Paling cuman by phone. Saya pisah sama ibu itu sejak kelas 1 sanawiyah. 1 sanawiyah. Dulu di pondok pertama kali kiai saya bilang, sebelum 3 tahun 10 hari kamu gak usah pulang. Ya sudah. Sehingga saya itu gak tahu amalia ibu saya di rumah itu seperti apa. Kan ceritanya begini ngeten Gus. Bapak itu kan daftar haji reguler. Dulu tak plus gak mau, furodah gak mau. Akhirnya kemarin sudah usia 76 tahun, sudah merasa sepuh. Panggilan haji reguler itu gak datang-datang. Kemudian beliau dawuh, "Le, Bapak kok pengen munggah haji saiki ya?" "Nggih pun Pak, mboten napa-napa." "Karo ibu sekalian." "Oh nggih." Lah, yang menjadi persoalan saya masih punya mertua, bapak dan ibu. Kalau yang berangkat bapak dan ibu saya, mertua saya enggak, pasti akan jadi masalah. Bener Pak Usman ya? Untung istri saya cuma 1, jadi mertuanya cuma 1. Lah bojoku 4 Gus, ayo ya. 8 lah modar aku, ayo. Jadi hikmah salah satu nikah cuma 1 itu ya itu gitu loh. Mertua cuma sepasang sehingga kalau mangkat kaji ra kakean wong gitu loh. Makanya saya bertahan dengan 1 cinta. Bertahan 1 cinta, bertahan 1 cinta. Lah jenengan melu nyanyi niku ya ora pantes. Kaya desa nyanyi. Masa kayak Usman nyanyi lagune nemen, ya ora pantes. Ngomong jalukmu. Aja saiki Pak Kiai Usman ngomong ngono aja. Ora pantes. Ora pantes. Sangen. Ya niku wau falikuli sayin pak-pakon nggih bener. Kabeh ki ndek pak-pak dhewe-dhewe. Lah aku ya kalau kula dituntut ngalim kaya Gus Yusuf ya baina sama wasumur sat wis kadowen ngono. Tapi lah Gus Yusuf kan melu-melu kula blusukan teng Sarkem ya abot ngoten ya abot. Ora Bali. Ora Bali. Ora Bali ra ngerti. Kok Kiai Usman arep melu-melu kula tak jajal Gus. Wah, enggak bahaya tah no. Ya sebenarnya masih Mbak Kiamba, Pak Gus Yusuf masih hanya dengan segala kealimannya dibutuhkan di politik. Yang yang salah mawon. Bilang, wus kiai kok politik. Lah kiai ra gelem mlebu politik. Akhirnya politik isine wong elek kabeh. Mila wong apik kudu ana sing nyekel politik. Padha karo ngeten, lah kalau kita sekarang nggak mau posting kebaikan di medsos, maka yang FYP di TikTok itu semuanya kemaksiatan. Loh nantilah kita posting kebaikan dikira pamer Gus. Alah mboten. Imam Al-Ghazali kan dawuh sing diketokke urung mesti pamer, sing didelikke urung mesti ikhlas selama bisa menjaga hati. Mila ngoten iki pengajian jenengan posting ning TikTok, maka berpotensi FYP gitu loh. Kok FPI itu. Lah kalau kebaikannya nggak diposting, maka yang FYP itu konten-konten maksiat. Mila sing apik iki postingan ngono lho. Sing sumbut. Saya tuh nganu Gus, menganalisa antara Facebook, Instagram sama TikTok. Ternyata yang membedakan tuh kelompok umur. Kalau anak-anak Gen Z, milenial itu rata-rata menggunakan TikTok. Instagram masih lah milenial. Tapi kalau Facebook itu rata-rata umurnya sudah tua-tua, generasi kolonial. Ya. Beneran.
Kayak kemarin jamaah saya janda usia 60 tahun. Jam 11 malam Pak Kiai Usman. Itu update status. Ada nggak yang mau jadi imamku? Lah. Sudah tahun loh. Akhirnya kalau komentari wonten Mbah sinten Gus Israel aku yang ngono. Insyaallah. Nah, jadi jarib walahi takun arifah. Dijajal tenanan. Ya manuto itu loh. Itulah yang kemudian menjadikan seorang Syafi'i sukses. Berangkat ke Madinah ngaji kepada Imam Malik. Dari Madinah kemudian Imam Malik, nyun sewu, Imam Syafi'i itu pindah ke Baghdad untuk mensyiarkan ilmunya. Bertahun-tahun gak pulang. Alasannya apa? Karena gak didawi sama ibunya untuk pulang. Orang wani mulai dok, kenapa ibunya gak dawuh? Sampai satu ketika Imam Syafi'i ngutus salah satu santrinya berangkat haji. Kulo ceritake haji wong tua kulo ini. Akhirnya kulo haji. Mangkat wong 5 niki wau. Kulo mboten daftar wong Gus. Wong daftar wong 5 lah lumayan nggih Kiai. Apa mangke dulu 5 orang. Kan melarang. Lah Kiai Usman lah hajine haji sing murahan. Kalau aku yang mahal gitu loh. Kulo daftar wong 5. Sesuke niku nyuwun sewu. Jamaah saya Raffi Ahmad itu telepon. Loh kan aku kiainya silet British. Gus kami itu mau berangkat haji sama keluarga Rans Entertain. Tapi kita itu dari dulu inginnya pas haji yang bimbing Gus Miftah. Akhirnya saya mendaftarkan 5 orang bapak ibu mertua sama istri. Saya dibayari sama Raffi Ahmad. Diurus bareng-bareng visa saya turun. Punya Raffi nggak turun. Akhirnya saya berangkat haji, Raffi Ahmad nggak jadi berangkat. Karena mungkin Allah tahu aku sembayari wong 5, ganti aku dibayari karo Raffi. Karena Raffi, ya gimana untungin di jamaah sugih ki ngoten niki lho Pak Kiai Usman itu. Lah Pak Kiai Usman kan beda, hajinya haji sokeh. Sokongane wong akeh. Ngono ki kira-kira ngono. Gusnya tindak? Nggih monggo Gus. Lah jenengan teng mriki kula mungkin misuh ya ora pantes. Matur nuwun Gus iki, matur nuwun Gus. Matur nuwun. Monggo Beb. Apa kabeh mudhun ora apa-apa kono mudhun. Aku ikhlas aku. Kalau kancani. Pak Kiai saurunge ngancani mbok lak nyugah aku kopi sing panas. Kopi kok mangat-mangat iki iso anyang-anyangan iki aku. Sing panas, Bro. Wis ngajine murah dinyang kopine adem Mas. Kere ana. Ya Allah, shallu ala Nabi Muhammad. Kopi panas. Bila perlu digawa sak kompore lah ya ora apa-apa. Allah, kalau iki wesel ngantuk. Kalau cerita kali Gus Yusuf. Kalau lagi siang wau diundang teng Jakarta, teng gedung proklamasi, deklarasi Pak Prabowo Presiden. Kulo kelingan ana ngajine Magelang, tak tolak Jakarta, moro ning Magelang. Ayo jalan. Ya Allah, kurang apa cintaku padamu gitu loh. Padahal teng Jakarta ana Pak Prabowo, ana Cak Imin, ana Pak Erlangga, amplopnya jelas, tak tolak. Ngeboti Al-Huda. Ya Allah. Jan. Ya kula mesake kali Pak Kiai Usman. Mun iki pokoke kiai terlaris setelah Gus Miftah itu ya Pak Kiai Usman. Ning bedane Gus Miftah larang, Pak Usman murah ngono ki mawon. Anggarane sak-sake purun. Ya sabar Kiai wong amplope tipis ya sabar. Sallu ala Nabi Muhammad. Ini proses panjang adik-adik. Maka kenapa salah satu syarat orang itu mendapatkan ilmu harus watulus zaman. Dan jangan jadi santri itu berpikir enake, ya pahite. Kadang-kadang yang kemudian membuat kita gagal adalah kita nggak percaya diri dengan kemampuan kita. Apa? Insecure.
Oh, underestimate, kurang percaya diri. Kalau ini jelas kayak pede, apa peteng dedet. Kita nggak percaya diri. Loh, bagi saya orang terlahir dengan potensi masing-masing. Orang nggak percaya diri itu keberhasilan setan menggoda manusia dalam bentuk alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Jadi orang nggak pede itu bagian dari provokasi setan, Pak Kiai. Wes kowe iki cah cilik, kowe iki rupamu elek, kowe iki merongos, sing mancung mung untumu. Kowe iki ning kelas goblok dhewe. Itu yuwaswisu fi sudurin nas yang sengaja dilakukan oleh setan yang jenisnya apa? Minal jinnati wan nas. Dari golongan jin dan jun. Gitu loh. Sehingga kita kadang-kadang gak percaya diri. Wah, encen ning kelas aku goblok dewe. Aku ning kelas anake wong melarat dewe. Aku ning kelas goblok dewe ra iso dewe. Kita gak percaya diri, Pak. Lah, salah satu yang kemudian Allah anugerahkan kepada saya itu apa? Saya punya kepercayaan diri yang luar biasa. Sehingga nyuwun saya itu gak pernah grogi ketemu siapapun. Besok itu Oktober Pak Kiai Usman, saya sudah dapat 2 undangan. 1 hari Sumpah Pemuda dengan 16.000 milenial bersama Pak Jokowi yang ceramah Gus Miftah. Wah. Lah Pak Usman ya diundang camatnya wis apik gitu loh. Yang kedua acara Forum Investor Daily Summit 2023 bersama Pak Jokowi dan investor dunia. Sing ngaji sapa? Sing ceramah ya Gus Miftah. Loh, mila mungkin cah nom NU sing paling sering diundang ceramah di hadapan Pak Jokowi itu ya Miftah. Ya aku ganteng sih. Aku ki njaluk kopi ora tisu goblok. Oh belum. Ih, kopi. Kere. Oh dereng ngumup. Njaluk kopi angel apa meneh amplop ya Allah gitu. Kula niku Kiai niki berbagi sharing kali sesama bakul cangkem nggih. Niku kula niku ora ana ceritane kok ketemu wong grogi niku mboten ceritane. Ya karena saya merasa memang ketika kemudian saya ditampilkan di panggung, kan kadang-kadang anak-anak berpikir begini, lah nang ngarepe wong akeh aku grogi. Wah, didelok wong akeh aku malu. Salah. Saya itu semakin banyak orang yang datang semakin percaya diri. Semakin banyak pejabat top yang datang, saya semakin enjoy. Makanya coba, tiap kali saya ceramah di hadapan Pak Presiden mesti viral. Gini apa mboten? Terakhir di acara Forum Silaturahim Ketua Umum Parpol. Ketua Umum Parpol se-Indonesia kumpul anten Pak Jokowi. Gus Miftah diminta menjadi imam sholat duhur dan tausiah. Maka hari itu Indonesia 5 menit yang mimpin saya bukan Pak Jokowi. Aku imamnya Pak Jokowi bro pada kayak. Aku harus sholat tengok ke belakang. Sawu sufufakum fis sholah. Luruskan dan rapatkan softnya di dalam sholat. Pak Jokowi jawab, nggih Gus. Gagal. Imamnya aku takbir, Pak Jokowi melu takbir. Aku rukuk ya Pak Jokowi melu. Aku sujud Pak Jokowi melu. Aku salam Pak Jokowi yo melu salam. Rampung salam aku tengok cie melu aku cie. Paling Pak Jokowi jawab dasmu Gus. Nah, orang itu bisa percaya diri apa? Karena apa? Falikuli syai'in maziyah. Maka kita itu tidak boleh menghina. La tahtakir mangdunaka falikuli syai'in maziyah. La tahtakir miskinan wa kun lahu mu'inan. Jangan menghina orang yang kelihatan biasa-biasa saja. Lah mungkin ki mbiyen Pak Kiai Usman kiaimu iki nduk, mungkin ning kelas ora paling pinter. Tapi saiki sing duwe pondok ini ki ora kabeh mbiyen sing mondok melu Gus Yusuf yo duwe pondok kaya Pak Kiai Usman. Nggih napa mboten? Lah, karena apa? Beliau sadar diri, sadar potensi bahwa semua orang punya kelebihan. Makanya lah santri tak kandani li, kamu harus sadar diri, sadar posisi, sadar reai. Tapi bagaimanapun nomor rekening tetap nomor siji. Melo sesuk tutupilah wajah jelekmu dengan bagusnya rekeningmu.
Karena bagusnya rekeningmu akan mendapatkan istri ayu. Karena cewek sekarang lebih milih cowok yang good rekening dibandingkan good looking. Betul? Karena berangkat dari good rekening akan menjadikan wajah istrimu glowing. Dan di balik wajah istrimu yang glowing ada suami yang golong komeng. Ya, selawatan dhisik yo. Kopi! Ndi ta iki? Suwe men iki. Ya Allah, ya gas jarine Pak Kiai Usman gas entek lah kere. Ya Allah, tak bela-belani ra ngene Pak Prabowo ning kene diinggurke ya Allah. Loro atiku. Semoga-moga sesuk ning kene ana sing dadi presiden. Ana sing dadi menteri, ana sing dadi gubernur, ana sing dadi polisi. Wes pokoke kabeh ana, mbak-mbak ya ngono. Ya Nduk ya. Wes pokoke kowe lak kon milih golek bojo polisi apa kiai? Sorry Pak Polisi, sorry ya. Polisi ini ra payu. Mohon bersabar Pak Polisi, ini adalah ujian. Ya Allah, sabar. Polisi ini gelem ngaji, alhamdulillah. Kemarin tetangga saya daftar angkatan laut ditolak gara-gara anaknya nggak bisa berenang. Akhirnya wong tuanya protes, saya nggak terima, masa gara-gara anak saya nggak bisa berenang, nggak diterima di angkatan laut. Itu tetangga saya diterima di angkatan udara, padahal nggak bisa terbang. Kere aku. Ya selawatan. Bapak NU Ibu Mus. Limet. Aku sing kesel lho tenanan. Kayak wong tua sing mburi ki lembengok sing banter. Moga-moga anakmu dadi apik kabeh. Amin. Sing bengoke banter ado ngaku utange lunas. Seram bengok mulih meteng wae. Oh, ini sing jilbab hitam-hitam ini semuanya santri. Oh luar biasa. Sama. Aku ki rasa ngojo nganggo ireng lah aku. Iya. Kayak aku meh dadi mantune Pak Usman iki. Ya. Aku lak rabi karo santri Al Huda, Pak Usman gaya, kene kowe sungkem karo aku. Ngono lah. Saya lebih suka pakai hitam dibandingkan putih. Kenapa? Karena hitam itu lebih menyenangkan dibandingkan putih. Buktinya tai lalat lebih menyenangkan dibandingkan panu. Ya. Ayo, pilih duwe tai lalat apa pilih duwe panu? Tai lalat. Padahal santri nganggo irengnya bukan masalah menyenangkan. Men ra gampang kotor nuki wae. Mila Dok, hitam itu juga cantik. Makanya kamu gak usah terlalu fokus dengan wajahmu yang hitam. Santai saja. Saya ini rai di putih-putih. Ini rai apa papan karambol. Bapak Eno Ibu Mus. Kakang Ansor Adeva. Adevataya tahlilane saben malam mulai tahlilan padha nggawa rahmat Nduk berkat sing dipikir nganti rupane kaya besek kabeh ngono milih berkat napa rahmat rahmat napa berkat. Lah iya. Aku ki lak son ku lak aku wancine nyanyi rasa mok cilik ke, ketekak guluku santet tukang sone. Biasanya tukang sone jarak. Dadi lak ade pas selawatan kok Pak Usman, wis sone dicilikke. Dadi kan nekak kae. Wekrek lho. Tukang sone didongake muga-muga dadi son sing paling gede. Sak RT. Lumayan. Tahlilane saben malam
mole talilan padha nggawa salatullah salamullah ala toha hop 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 elek biang ngerti tak niat apa ora ya mosok kiai ini keren kok iringannya kayak ledek munyok kan aku jadi malu aku zizi ratenanan sing tenanan ya cah wis kok tak sangoni santai wae sangoni ra tak sangoni yo sugih oke ini Pak Prabowo sugih ayo tenanan kowe lak dadi cah hadroh pede sok ngelamar cewek masnya apa anunya saya tukang hadroh halah cah hadroh ki duwene apa paling mung sarung jawaben aja mok delok sarunge tapi deloken ilmune goblok isine iki lho. Isine ilmune. Malah isine. Bocah hadroh ya aja ngomong hadroh. Apa pekerjaan mulai penerbang. Ngono. Pesawat apa? Hadroh Airline. Ngono. Gagal. Larang kuwi pada salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin salatullah salamullah ala yasin bareng-bareng sing badar salatullah salamullah Aku Rosi loh aku. Sik njaluk sangune tak sangone ndi dompetku? Ora tenanan. Yo 2 juta bagi-bagi kuwi ngono. Salah meneh tak. Aku pengajian amplopnya ra jelas. Malah dirampok 2 juta. Kere. Apa Kang? Manuk siji. Ora apa-apa. Kiai ini Prabowo kok. Ngeri. Rada tengah didik. Salah meneh jaluk meneh duwite. Aku wis kiai mau ngamplope aku ora jelas, malah kowe njaluk aku. Emangnya aku cowok apaan? Ada NU, ada Muhammadiyah, ada Muslimat, ada Aisyah, semua akur jaga ukhuwah Indonesia makmur rakyatnya berkah. Semua akur jaga ukhuwah Indonesia makmur rakyatnya berkah. Semua tangan salatullah salamullah ala salamullah ala yasin habibillah. Bocah cilik diulang ngaji sesuk yen gedhe dadi kiai
pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek sholawatan. Salatullah salamullah ala taha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. kitab kuning kitab santri, tahu tempe menu sarapan, ayo kabeh sing sregep ngaji, tak usah lah kelingan mantan. Ayo kabeh sing sregep ngaji, tak usah lah kelingan mantan. Salatullah Salamullah ala taha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. minum kopi rasanya nikmat, makan semangka di tengah meja, mari ngaji dan bersolawat dari Al-Huda untuk Indonesia. Mari ngaji dan bersolawat dari Al-Huda untuk Indonesia. Di atas semuanya salatullah Salamullah ala taha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. bagus, 2 juta aman. Manuk siji. Ya Allah. Al-Huda Krawan Gus Miftah manis, Kiai Usman lumayan laris. Ada pemanis dimakan gajah, najan laris regane murah. Rapopo, murah itu tumpakane Alphard tok. Nek tuku Alphard jenenge melu-melu aku. Aku tuku Pajero, Pak Usman melu Pajero. Aku Alphard, Pak Usman melu Alphard. Aku Land Cruiser modar sudah tuku. Menusul, Gus. OTW. Oke, tunggu aja. Alhamdulillah. Makan bakpao di hari Minggu, hari Rabu minumnya susu. Aku jomblo bukan karena gak laku, tapi memang gak ada yang mau. Loro hatiku. Serasa pacaran dok, gue malah nangis. Tuku bawang kleru mrico wis kebacut, sayang mong dianggap. Semarang kaline butek, sing disayang matane. Ya Allah. Oh bebas, murah kok, bebas. Dolan ning sawah, adus ning kali, kayu nongko digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, oke rondo sing njaluk diajari ngaji.
Emangnya aku cowok apaan? Kan aku jadi mau. Kopi panas, kopi panas. Alhamdulillah. Ya Allah ambune, sewangit. Pakai Usman, di dunia ini hanya 2 hal yang bisa membuat saya 1 kopi, 2 istri. Iya. Masuk. Iyalah. Sing kene malah jawab 3 purel, matane iki lho purel. Yes kok ele ya. Aja le ngaji kok purel. Yes, lanjut. Ibu-ibu ya pengen. Oh ibu-ibu pengen digawe siir. Oke. Ibet-ibet gorengan kopi. Gorengan kopi diseret sapi, diseret sapi. Amit-amit ibu-ibu saiki taline kotang petel dijemiteni. Pengajian ayu nih kaya ngono. Ning omah ketemu bojone ya Allah. Mula ning omah ketemu bojone iki sing ayu ngono lho. Lek mangkat ngaji ketumpake Usman alise dilukis kaya galengan. Menteri kuda apa? Ayo wong lanang karo wong wedok niku sing gaweane ngapusi lanang apa wedok? Survei membuktikan soal fisik perempuan lebih banyak bohongnya dibandingkan laki-laki. Tapi soal hati laki-laki lebih banyak bohong dibandingkan perempuan. Lah soal hati wong lanang kowe ngapusi. Wong lanang kurang ajar kok. Ana wong lanang, ana mula aku ra seneng karo wong lanang. Jadi ada istrinya pergi, suaminya pengen bikin kopi. Nggak tahu kopinya di mana, suaminya telepon sama istrinya. Mama. Lah mama yo wong kota tungkae mulus. Wong nepak mama halah. Mama tungkae meletek-meletek. Besok kamu vokalis, kalau manggil gak usah papa mama. Kamu manggil istrimu gandul. Istrimu manggil kamu gondal. Lah gondal gandel. Begitu, kayak kopi ra ngerti nggone, sing lanang telepon. "Mah, ini kopinya di mana?" Itu kan ada toples, ada tulisannya kopi, ya itu kopi. Terus gulanya mana? Itu yang tulisannya garam. Loh, mama tuh gimana sih? Wong gula kok toplesnya garam? Ya sama dengan papa di HP-nya. Siti ditulis Usman. Iya. Wong lanange kurang ajar. Jenenge Siti dijenenge Usman nih lho. Yanti dadi Yanto. Ana kajian to ning kene. Jane ra ngapusi, menjaga. Menjaga matamu, menjaga gitu. Yo ngapusi yo. Tapi lah soal fisik wong wedok oke ngapusi tinimbang wong lanang. Survei itu begini ya. Hanya dari alis saja itu sudah menjadi bukti nyata. Wong wedok ki ra iso diatur karo wong lanang. Lah kok ngoten Gus? Lah iya alis ki gaweane Gusti Allah resmi. Kuwi dikerok dilukis dhewe. Seolah-olah lukisane wong wedok luwih apik tinimbang lukisane Gusti Allah. Lah aturane Gusti Allah dilanggar apa meneh aturane wong lanang tak kandhani. Apa ora? Mula mbak-mbak santai aja nduk. Kandhane nduk ya. Ayu mergo ilmu, kuwi luwih sadu tinimbang ayu mergo ginju. Wah. Nah. Iki matamu lirik mbake ngopo? Kamu jangan lirik mbaknya. Kamu ngelirik mbaknya liatin aku. Ya. Nah. Santri niku nyuwun sewu, kenapa kita kok tinggal di pondok niku ayem nggih? Kalau nggak duwe tulisan Kiai, 5 perbedaan
orang yang berada di pondok dengan kuliah. Orang kok kuliah ki elek, kula nggih kuliah. Saya hari ini kuliah S2 tiga kampus. Unisula Semarang, Universitas Negeri Semarang, UIN Jogja. Jadi sok gelarku telu, S loro nih. Tahun ngarep S telu. Wow, tahun ngarep meneh S tong-tong. Wis modar pokoknya. Nah. Jadi kula kuliah meneh supaya santri-santri juga semangat kuliah Kiai. Ngasih contoh yang bagus. Kula iki mbiyen S1 ini terlambat, mergo kula ra seneng kali dosene. Kula metu, akhirnya tak rampung ke wingi teng Semarang. Nah, saiki njugo S2 niku 3 kampus. Kuliah karo Zoom. Aku di sela-sela ngaji aku kuliah. Loh, semangat aku. Karena apa? Minal mahdi ilal lahdi. Dari boyan sampai ke liang lahat. Mula ngaji sinau terus. Lah kula pengen alah Gus wis duwe apa-apa kedak kuliah meneh. Aku kuliah meneh mergo ora golek apa-apa. Tapi mergo men aku ora bodoh-bodoh banget. Oh beda. Sesuk digelarku 5 tahun lagi profesor, doktor, Miftah Maulana Habibur Rahman. Ngeri. Sesuk lah Pak Usman beda. Al Ustad Prof Usman AMC. Nah, profesor provokator. Nah. Usman AMC amplope cilik ngono ya. Kiai Magelang niku setelah Gus Yusuf sing cedak kali kula pertama kali gitu terus Pak Usman niki. Sejak kula dereng viral. Dadi mbiyen Gus Yusuf niku kula dereng kenal sinten Gus Yusuf mun kenal kali kula. Bar Gus Yusuf termasuk penderek-penderek kados Pak Usman niki. Maka saya doakan Pak Usman panjang umur. Dadi wong sak donya mati Pak Usman urip dhewe. Lah, dek iki tanganake seneng e. Iki kulaan e cangkeme cah iki padake iki lho. Engko dienggo neh liyane ngendi ngono. Ya ora apa-apa, kulaan ya ora apa-apa. Wis niki kula teng Mekah mawon nyusul kula kok. Nyusul kula. Ya masalahnya ora kok malah nyusul kula mboten. Ya golek tambahan sangu barang kuwi ngono. Lho goyene Guse teng pundi kula pengen sowan ngalap barokah. Alah ngalap barokah apa amplop saiki aku. Aku ya ketemu kula nggih mesake to cah adoh ning rantauan. Ketoke sangune tipis ngono ya. Ya tak sangoni rupane kaya kotak infak. I love you full kok. Lho nyatane Gus Yusuf sayang karo Pak Usman. Nyatane Gus Yusuf ana acara nggih kersa rawuh. Kiai niku lak ngono santri, alumni dadi kaya Pak Usman, mesti kiai ini seneng bangga. Kaya Gus Yusuf niku mesti bangga kali Pak Usman. Kelasnya Pak Usman iso gawe kaya ngene, alhamdulillah. Mesti Gus Yusuf niku senenge ra umum, berarti ilmune Mbah Khudori berkah. Amin Allahumma amin. Lho saiki ilmumu sanate iki jelas, Nduk. Mbah Khudori ning murid-muride guru-gurune teng anake teng Gus Yusuf teng Pak Kiai Usman, Pak Usman ning awakmu. Wah, berarti sanad ilmumu iki jelas. Kowe ngaji saka sapa? Saka Pak Usman. Pak Usman saka sapa? Gus Yusuf. Gus Yusuf saka sapa? Pak Khudori. Terus sampai tekan Kanjeng Nabi. Mila modele Pak Usman iki laris, soalnya wonge iso guyon, wonge santai. Lah kaya saiki metu-metu cangkeme ya sapa sing ngundang. Bener kowe Pak Usman niki. Lah ala Miftah iki ora pinter goblok. Aku gobloke payu. Lah kowe ngalim cangkemmu ora payu. Aku ora ngalim diundang presiden. Betul? Makanya adik-adik santri itu loh, kamu yang merasa tidak alim santai aja nih. Kowe iso ning pondok Al-Huda sak kelas paling goblok. Tapi begitu mulai ning kampungmu kowe paling pinter. Soalnya apa? Sak kampung sing mondok mong kowe dhewe. Ora ana saingane, Bro. Senajan ning pondok gaweane mung gosop tok. Lah gosop ki sing sumbut ngono lho. Santriku lucu meneh, bocah cilik gosop sing pake kancane sing gedhe. Nggih salat mlotrok. Alah. Kere aku. Gosop ya sempak. Lah bocah cilik ukurane S, gosop sing pake kancane ukurane XL. Lah malah kaya rompi to. Pokoknya santri ki pede. Ya gede, makanya dulu Mbah Dimyati Rais Al-Fadilu wal Fadilah niku wali niku. Wali niku.
Biyen zaman kula dielek-elek wong kula mbelani kula ngeten. Qalilum minal yakin khairum min kasiri minal ilmi wal amal. Mungkin ilmune Miftah ki ra akeh, tapi yakin mila manfaat. Lah daripada wong ilmune akeh tapi ora yakin ora manfaat. Bukti manfaatnya apa? Pak Kiai Usman pirsa to. Setiap kali pengajian Gus Miftah mesti ngislamke wong. Sudah ratusan orang masuk Islam melalui Gus Miftah. Sementara sing ngalim-ngalim urung mesti iso. Mula kula nggih santai-santai mawon. Miftah goblok, heeh tenan aku ngono. Gobloke larang. Murah ki lak ning Al Huda. Santai mawon Kiai. Pokoknya malam hari ini Pak Kiai Usman gak boleh ngamplopi Gus Miftah. Salaman deh. Ra usah salaman, ra usah ngamplopi. Oh Kiai ini Prabowo iso oke. Salaman. Kakak. Kan aku AKBP, aku kiainya Bapak Prabowo. Jadi rasa diamplopi ra apa-apa soge. BPJS mawon. Aman Kiai. Dadi amplop kula iso nggih ngopeni istri kedua. Ya, mboten bunyai estu guyon. Ning ya tenanan. Mboten bunyai. Pak Usman termasuk tipe suami yang setia. Ya, karena beliau punya prinsip pasangan terbaik bukan yang datang dengan segala kelebihannya, tetapi yang tidak meninggalkan kita dengan segala kekurangannya. Wah, Usman. Pak Usman langsung tepuk tangan, lumayan orang amplopi. Serapopo Kiai sugih kok. Semoga-moga Pak Usman sugih kaya kula. Napa perbedaan antara mondok kali kuliah? Niki wong tua nggih, mangrungokke tenan. Hebate wong mondok niki lho. Kuliah iki ya apik, tapi ana bedane kalau mondok. Guru pondok tanpa gaji tetap ngajar. Pak Kiai Usman iku ora digaji tetap ngajar. Tapi lak teng kuliah dosen ora digaji, ora mungkin gelem ngajar. Nggih napa mboten Pak Kapolsek? Iya. Lak dosen-dosen ki kudu digaji. Lah pondok niku nyuwun sewu, guru-guru pondok niku ya Allah luar biasa. Kadang-kadang ana sing belas ra gajian, tapi nyawang santrine sregep ngaji mawon wis seneng. Mila kula pesen tenan, Nduk. Kiaimu tuh kamu hargai tidak harus dengan uangmu, tapi dengan semangatmu di dalam kelas. Kowe iki wis ngajeni guru, gaji ora iso, ngajine ra tenanan, senep guru. Nggih mboten Kiai? Senajan to ora nampa gaji ndelok awakmu tenanan Kiai iki seneng. Mila pesen kula napa? Ijhad wala taksal fannadamatu limayatakasalu. Bersungguh-sungguh jangan bermalas-malasan, maka penyesalan bagi orang yang bermalas-malas. Ingat, penyesalan itu pasti tempatnya di belakang, karena kalau di depan namanya pendaftaran. Loh, getun niku lak mesti ning mburi nggih napa mboten? Mila napa blangkone wong Yogya niku jendole teng mburi. Niki lho. Niki lho. Teng mburi. Apa? Tuker. Halah ambune kaya ngene tuker kene aku. Rupamu. Napa wong Yogya niku blangkone jendole ning mburi? Soal ning ngarep nutupi rai niki lho guys. Soale wong penyesal jatokno niku mesti teng mburi, jatokno. Aku mbiyen ngene, jatokno anakku tak lebokke ning Al Huda kan mbiyen. Mesti penyesalan niku teng belakang. Padha kula mbiyen zaman kuliah ra ndek pacar, kula ra urusan. Tapi hari ini saya sampaikan kepada mereka. Di balik kesuksesan seorang laki-laki akan ada banyak wanita yang menyesali. Wow. Maka kamu gak punya pacar yang pondok, kudu orang dia pacar. Kalau kamu dibeli dasar kamu jomblo, kamu jawab, sorry aku jomblo bukan karena aku gak laku, tapi karena memang gak ada yang mau. Mbak-mbak yang ngono, cewek jomblo kamu jawab, sorry bintang di langit indah untuk dilihat tapi tidak untuk dimiliki. Gagah Nduk. Lelaki yang menangis karenamu, mungkin dia benar-benar tulus mencintaimu. Tetapi lelaki yang menangis karena dosa, dia adalah imam yang baik untukmu.
Ngono lho. Apike kaya ngono ramplopan ya Allah. Gratis kok. Milo gratis ya rampung sak jam-jame urusanku. Serah kena ngamplopi yo luwih sugih aku kok. Ning sesuk ulang tahun pondok teko. Ora teko tutul. Sesuk tanggal 2 September ulang tahun pondok, saya bagi tiket umroh 15 tiket. Ayo, tak undi. Kayak jamaah Al-Kindiliyah kayak mburi kayak. Nah, sing rawuh Mas Gibran, Erick Thohir, Wirda Mansur, Lesti Kejora dalam konfirmasi. Wis tak undangke kabeh pokoknya. Pak Safrudin mantan Wakapolri. Kemudian tanggal 8 September konser kebangsaan Denny Caknan, After Shine, Mbak Woro Widowati, dan bintang tamu utamanya Prabowo Subianto. Poin. Lho nggih nambeli ning kene cah niku. Lah Pak Prabowo ora teko ya tombo aku. Wis ning nepak ra amplopan. Untung Pak Prabowo teko. Aman Kyai. Oh, jeroan usus. Lah dina Minggu pas jalan saya niku bintang tamune Triswaka Nabila. Oh Kyai artis yo Kyai. Tapi ya pinter Pak Usman, sing diundang Gus Miftah, Kiai ini artis. Gus Miftah ngundang artis, jenengan sing diundang Kiai ini artis. Pinter, ngundang Kiai ini artis gratis. Kabut. Ini rasa ngene serap apa? Kiai ini sapa? Artis Prabowo. Sing cetok lho. Ora melu aku awas. Sallu ala Nabi Muhammad. Guru mondok tanpa gaji tetap ngajar. Kenapa? Karena rata-rata guru mondok itu tujuannya untuk mencari ridhonya Allah. Tapi yang dilalang loh, ustad-ustad pondok nih Bu, itu gajinya kadang-kadang rasanya bahkan ra gajian. Tapi uripe ya nikmat ya. Soalnya apa? Dalam khasanah kita mengenal konsep barokah. Loh Pak Kiai Usman itu lah lihat nggih pondok lah orang lihat golek gati to Pak Kiai. Ora. Niku golek berkah. Barokah niku artinya napa ziyadah. Ziyadah niku napa nambah. Nambah napa nih? Ziyadatul khair, tambah kebaikannya. Ziyadatus sa'adah, tambah kebahagiaannya. Ziyadatul mahabbah, tambah rasa cintanya. Jadi nyuwun sewu, kiai niku nyuwun sewu Pak Kiai Usman iki wis santai-santai mawon. Wong nyatane kaya kiai niku pekerjaane ora jelas, tapi Pak Kiai Usman yo alpate anyar. Nggih napa mboten? Jenengan ora usah sudon. Lah jeleknya kiai nyuwun sewu nggih, jamaah sekarang itu jeleknya siji. Senengane banding-bandinge kiai. Kuwi niku rasa. Banding-bandinge Gus, banding-bandinge Habib. Dan lucu, masa Pak Kiai ngono kae, lah cangkemmu ki ra kok ngrasani kiai. Loh, yo jadi banding-banding ke. Saiki nek nang TikTok, aku seneng karo iki, ora seneng karo kae. Pun semuanya punya kelebihan masing-masing. Lah saiki awakmu seneng banding-banding, sesuk awakmu bakal dibanding-banding. Yo aku dibanding karo Pak Kiai Usman, ya enggak level. Ya enggak level. Oh Pak Kiai Usman ngurusi wong desa, aku ngurusi wong kutha kok. Tapi insya Allah pahalanya kodoh. Tapi mohon maaf Kiai, kita berada di atas panggung yang sama, tapi dengan pendapatan yang berbeda. Contoh, dosen akhlak dan tasawuf mengajar bab zuhud. Tapi kalau nggak digaji, nggak bakal berangkat. Pertanyaannya, terus ikhlasnya di mana? Lah Kiai dibayar nggak dibayar tetap ngaji tasawuf, gimana? Tetap ngaji hikam. Tetap ngaji, tapi lah teng kampus orang bayaran ya mangkat. Bukan kok kampus itu elek, tapi ini sedikit saja perbedaan di antara keduanya. Kemudian yang kedua nopo, kiai setiap sholat mendoakan santri, dosen orang mesti. Oh Pak Kiai Usman minimal bangun malam untuk semua santriku, minimal di jamaah Al-Fatihah.
Karena Al-Fatihah itu liman kuriat lahu. Salah satu amalan top saking Tegarjo niku napa? Fatihah 41 nomor loro rawat. Mila kacak niki Pak Ki Usman ramangan sego mangane tiwul, mila rupane ireng. Ya produk tiwul ya piye maneh. Orang ngece niku fakta. Cie yang bilang ngece mesti kamu janda ya. Kamu ngasih sama Pak Usman ya Cie. Jangan digoda Pak Usman itu. Gak digoda aja mau. Kiai ini kurang mungkin kayak bunyai Bu Usman. Orang mungkin randongake santri kira mungkin. Ben bar salat, kagem santri-santriku Al-Huda, Al-Fatihah niku mesti. Kaya kula nggih ada kebiasaan nggih santriku ora aji Al-Fatihah. Sing terakhir apa biasanya kula? Kagem sedaya jamaah kula Al-Fatihah. Lho jenengan niku kula Fatihah. Tapi rung mesti jenengan Fatihah iku. Fatihah niku top mandi. Al-Fatihah itu liman kuriat lahu. Fatihah itu bagi siapapun yang mau membacanya. Kopi panas, mau wacake Fatihah ping 100 langsung ada. Terus belajar ya. Kalau pengen itu malaikat Israel gampang. Mau coba Fatihah ping 100 tanpa ambekan, langsung Israel. Ya, lagi ya itu mesti Pak, mate kayak santri itu mesti. Satu saat kula sowan Habib Lutfi pas subuh. Mlebet kamare Abah Lutfi niku nyuwun sewu, lah tasbih kula niku mung pendek sak meter. Habib itu nuwun sewu, tasbih 2 meter mawon. Isine mboten 99, mungkin 199. Mboten namung siji, 20 tasbih niku wonten. Lah kula mlebet, beliau mandeg wirite. Le wis teko nggih Mbah wonten dawuh. Lah kula matur, Bah, jenengan niku lamun amale kathah ibadahe kathah mursid thariqah, gurune wong sak donya. Sesuk niki kula tanggal 29 pembukaan multaqa ulama sufi sedunia yang datang 64 negara. Niku ketuane Habib Lutfi, ketua sufi. Ketua panitiane besok Pak Prabowo, sing buka Pak Presiden, wakil ketuane Miftah Maulana. Kula takoni, kok dadak tak wiritan oke banget kok to, Bah? Le, Abah mungkin mursid thariqah. Ngopo kok Abah wiritane oke? Nggih nambeli wirite jamaah sing bolong-bolong. Niku guru, Pak. Sementara kelas awake dhewe niki sak nggon kon kelas salat mung mat kolam cing, komat teko salam plencing. Komat mangkat rampung salat tangane diangkat dungane singkat. Ya Allah, kau tahu yang ku mau. Santri putra yang mana le? Kowe sesuk kok seneng cah wedok wis disenengi karo wong lanang liyane. Kowe ndongane ya Allah, jika cewek itu jodoh orang, aku juga orang ya Allah. Amin. Satu, Allah matamu kuwi. Jadi kiai nggak mungkin mboten ndongake santri. Apalagi ada dalil yang bunyinya doaul mar'u li akhihi ka du'aihi li nafsihi. Doa seseorang kepada saudaranya itu seperti mendoakan dirinya sendiri. Berarti lah awake dhewe ndongake wong iku kudu ndongake sing apik, soalnya mesti balik teng awake dhewe. Mila kula rawani ndongake Pak Ki Usman rabi meneh, jangan-jangan sing rabi meneh awakku dhewe. Mila kula rawani. Kenapa saya bilang enggak berani? Kan disoteng kamera. Orang bojoku modar. Alah, sak pinter-pintere Pak Ki Usman yo diketak bojone goblok dadak. Aku ho. Wong wedok dilawan. Kan kula sering matur Pak Ki, wong wedok ki aneh. Aneh kan budi, hampir semua judul film yang menakutkan dan horor itu mesti bintang filmnya perempuan. Itulah yang menandakan kenapa laki-laki takut sama perempuan. Delok wae wis. Nyi Roro Kidul cewek. Mak Lampir cewek. Nini Pelet cewek. Susana cewek. Kuntilanak cewek. Suster Ngesot cewek. Sundel Bolong cewek. Kesimpulannya siji Pak Ki Usman. Nopo kesimpulan? Kesimpulannya jelas, makhluk yang horor, menakutkan dan paling mengerikan adalah cewek. Biasanya jilbabe putih. Si jilbab ireng insyaallah luwih parah.
Tapi lah film-film sing lucu, lebih bintang film mesti lanang. Bila wae Mr. Bean lanang, Dono Kasino Indro lanang, Shinchan lanang, Tom and Jerry lanang, Unyil lanang, Doraemon lanang, Popeye lanang, Ipin Upin lanang, Scooby-Doo lanang. Kesimpulannya apa? Makhluk yang lucu dan menghibur dan selalu menjadi korban adalah lanang. Itulah alasan kenapa semua hewan korban itu pasti jenis kelaminnya jantan. Sapi jantan, unta jantan, kambing jantan, domba jantan. Kenapa bukan betina? Soalnya kalau betina jangankan kok berkorban, mengalah saja tidak mau. Kok betina? Bukan tuh ini, waduh gede gue. Kiai top sanggulnya mau tekan. Alhamdulillah tekan kau yang ini kambil cowok ini aku mulai pengajian kambil mau nguen ini jangan kambil ini kamu ngasih itu kata-kata begini. Ya, selawatan menah ya, satu selanjutnya baru 2 kurang 3. Insya Allah rampung jam 5 pagi ya. Siap? Aku sing modern. Ayo selawatan yuk, kapan meneh 2 juta dibagi-bagi. Satu lagi jumlahnya berapa? 10 kurang untuk bakmi ngomong 5.000. Gini won, jangan gini won. Kalau aku berjumlah.